Ok, socca a te Socca a te, mi socca le alle E mi socca al culo Bene Trick or trick, smell my cavaliere Drink my feet, smell my feet Give me something Ah ma qui c'è la ma... Ok, c'è i brividi Dolcetto venerdì mattina Venerdì mattina Grazie, sta la vita Venerdì... Friday morning FTV Dio Un bel dolcetto Un belletto di prosciutto E piace a tutto a quest'ora Ohioi, andiamo in soffitta A vedere agnoli Ci sono le vecchie maschere d'Aldowind C'è le piatte che sono cresciute E non è più E dai dì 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 Eccolo lì Che piatto che è l'ho visto Eh, gli ho fatto paura Tante non vedevamo persone in soffitta Tante non ci vuole Sono un piatto dei favolosi Mi ha ammaccionato Sì, che sono esorcista La bambina è esorcista Fa le scala macchina Ma non ci vede Renza, sta praticando l'ascesi Lorenza Sì, è ascesa a miglior vita proprio Per praticare l'ascesi Lorenza, devi spogliarti di tutto Anche delle mutande Delle passioni Della testa Della testa Di Jacopo Delle polpette Della vuola di bestemmiare Ah no, quello non ci spoglio Guarda Dio merda Accidente la madonna Cagna Dio suino ladro Lorenzo Jacopo Dio Dio Socrate Dio Mephistofale Gesù Archeon Oh, la bottiglia Il fiasco Guarda, prende l'acqua È il fiasco del sapere Non è che so Io so di non sapere Quindi No, abbastanza Quindi poi di sotto Ricorda Sargon Ciuccia L'essere è La Life Potion 500 Non è Come diceva il signor Parmenide Da Parma Gianluca Parliamo del Parliamo del duorfo Del? Duorfo Dove c... Oh, ombri Oh, oh Ma andè quell'altro Non lo sa Alla ricerca Magari se provano qua Della finestra Si trova Magari è tenuto su No, no Dove caccia? È scomparso Oh, che te ne frega Te ne frega Ci tengo Ai morti Eh, infatti sono morti C'è la famiglia di sentiva Oh, cazzo Eccolo No, è quell'altro Eh, quell'acqua Non fa sapere Sono tutti uguali Fagli ho fatto lo stampino Ti sai finisce l'acqua Ti Oh Dio Ombri Faccio scalbanato Mamma mia è merda Waterstack E via il braccio Non è che è cascato di sotto Non è Ma che te ne frega Stai cascato di sotto No, va a vedere Va a controllare Scusa È cascato di sotto È quell'enzino lì Sì Che fesso Ah già, ma io non ho spaccato nulla Ce ne ho spaccato nulla Ma si pida il Ghost Medallion Ovviamente, serve Ma almeno per far vedere Oh Oh, se mi incazzo Sono due sti muletti No, l'amuletto Ah, cioè, è l'amuletto È vero Ecco È amuletto Amuletto Per il sacro amuletto Ora muoio avvelenato Ma speriamo, vedi Non ci venta a Cristo Ti lo frego Ave Cristo Non si spacca E si spacca, si Ma ce la dici, ce la dici o no Vaffanculo Usa, che te ne frega La usa ora, no Sì, sì La usa ora, non si sprema nulla Voi che la lascia bere Ma la usa dopo Ma poi la pigliano vampiri, scusa Ma i vampiri non ci sono Sì, ma dopo sì Ristò non è se la pigliano Se la lascia lì Eh no, non sono Eh, appunto Usala e via Punto Punto e panda Oh, questo C'è sempre stato E' mai nato lì E' nato lì E' nato da Alfarundo Ah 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 Alta Venerdì mattina Custode d'Alfarundo Sì, questo Dell'ospedale De Medici L'ospedale De Medici Che cazzo c'entra L'ospedale vecchio L'ospedale De Vecchi E poi nell'ospedale ci sono medici Quindi qualcosa che entra Quindi Lorenzo De Medici Cos'era? Un medico? No, però Però è sicuramente un parente Un parente Magari era macellaio Uno Mi hai detto tutti Uno Una era medico Una era macellaio L'altro sarto Un'altra venerdì mattina Ma la la pasca Deo L'idromassaggio No, devi fare prendere un po' d'acqua Dì, ci bollo la pasta Se fira la bottiglia nel culo Ah Dì, come il godo Fai l'idromassaggio con le chiappe E lo sai che l'idromassaggio fa con le chiappe Dì, versiamo l'acqua santa Le mestruazioni del barbara Le mestruazioni blu Bluette La pataturchina di Pinocchio Non aveva identità Oh, ma la porta del paradiso Oh, ecco Oh, ma Torna un po' indietro Lì, lì, lì Lì, lì Guarda, lì Che è questo affare? Una porta? Geroglifico Spaccalo Non è Sono geroglifici, idiota E' Tadusli Che c'è scritto? V Venerdì mattina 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 Venerdì mattina La figlia è di venerdì mattina E non so scrivere Io scrivo con geroglifici Venerdì mattina E venerdì Sara No, è rantolo di sotto Dì, schizio Oh, salve Sto bene cadavere, sono speso E' un miracolo Ma vedete se ci cammino sopra E' un tappeto E' un tappeto E' Berlusconi O quell'altro marocchino Dove è? Eccomelo Io Oh, marocchini Ma è la bella mazzata No, erano due Sono sempre stati due E' un ragazzo sfidarsi Oh, oh, oh Eccolo No, no, no Sì No No Ops Boh Via Il braccio E' un transformer Sì Salvatore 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 Sei il mio salvatore Stefano Stefano Salva Stefano Stefano Salvemi Stefano Stefano Se le cosco di sotto Stefano Che Stefano Che cosco Stefano Stefano Salvatore Salvatore Eh, no Era una specie di scaldamento Era Di scaldamento All'occeso a 30 gradi Cazzotti di venerdì mattina Fai le morni in pancia Senti il catarro E' a fumare E' vero Fumava anche Sì Mi fa di sì E' che c'è Si spacco nulla No, no Non spacco nulla Au, au Non si fide la runa? No, la runa è la più tutta ultima E' vero Quando c'è la donata Così si risparmia tempo, vero? Infatti No, almeno c'è la donata di venerdì mattina La runata La runata La peperata Uè, facciamo una runata stasera, eh? Uè, uè, io porto il roast beef Tu porti i cetrioli di venerdì sera E tu porti la carne macinata Guarda se ho crack un po' di nome Eh, te che mi dici Quindi c'è anche stop Sì Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti